une fois, ô ma mieux aimée, il était une fois, dans la mer, une baleine qui mangeait les poissons. Elle mangea le hareng et le merlan, le turbo et le maquereau, le thon et l'espadon, la dorade et sa camarade, l'équille et l'étrie, et l'anguille habile et lisse qui glisse. Tous les poissons qu'elle put rencontrer dans toute la mer, elle les mangea avec sa bouche, comme ça, jusqu'à ce qu'enfin, il ne resta plus qu'un seul petit poisson, dans toute la mer. Et c'est un petit poisson futé qui nageait juste derrière l'oreille droite de la baleine, afin d'être toujours à l'abri. Il était une fois, ô ma mieux aimée, il était une fois, dans la mer. Alors la baleine se dressa sur sa queue et dit, j'ai faim! Et le petit poisson futé dit une petite voix futée. Noble et généreux, c'est assez. As-tu déjà goûté de l'homme? Non, dit la baleine. Ça ressemble à quoi? C'est bon, dit le petit poisson futé. C'est bon, mais un peu dur sous la dent. Alors trouve-moi quelques-uns, dit la baleine. Et elle fit écumer la mer avec sa queue. Il était une fois, oh ma mieux aimée. Il était une fois la mer. La fois c'est suffisant, dit le poisson futé. Si tu nages jusqu'à 30 degrés de latitude nord et 20 degrés de longitude ouest, c'est de la magie. Tu trouveras assis sur un radeau au milieu de la mer, vêtu seulement d'une culotte en toile bleue et d'une paire de bretelles. D'un couteau de poche, tu trouveras un marin naufragé qui, il est juste de le dire, un homme d'infinie ressources et sagacité. Alors la baleine nagea et nagea encore le plus vite possible, jusqu'à 30 degrés de latitude nord et 20 degrés de longitude ouest, et là sur un radeau au milieu de la mer, vêtu seulement d'une culotte en toile bleue et d'une paire de bretelles. Il ne faut surtout pas oublier les bretelles, ma mieux aimée. Avec un couteau de poche, elle trouvera un marin naufragé, seul et solitaire, qui laissait traîner ses pieds dans l'eau. Sa maman l'avait autorisé à barboter, sinon il n'aurait jamais fait ça, car c'est un homme d'infinie ressources et sagacité. Alors la baleine ouvrit grand la bouche, elle ouvrit si grand, qu'elle touchait presque sa queue, et elle avala le marin naufragé. La culotte de toile bleue, ses bretelles, il ne faut pas les oublier, et son couteau de poche. Elle fourra tout cela au fond des placards secrets, bien au chaud, puis elle se lécha les babines, comme ça, et pirouetta 3 fois sur sa queue. Il était une fois, oh ma mieux aimée, il était une fois. Il était une fois, oh ma mieux aimée, il était une fois, dans la mer. Mais dès que le marin, qui était un homme d'infinie ressources et sagacité, se retrouva pour de bon au fond des chauds placards de la baleine, dans le noir, il se mit à taper et à frapper, À bondir et à mugir, à sauter et à chahuter, à choir et à s'asseoir, à sautiller et à brailler, à cogner et à grogner, à mordre et à tordre, à courir et à rugir, à boiter et à batailler, et à danser des matelots là où il n'eût pas fallu. Si bien que la baleine n'était pas du tout heureuse. Tu n'as pas oublié les bretelles. Alors elle dit au poisson futé, cet homme est vraiment dur sous la dent, et de plus, il me donne le hoquet. Que dois-je faire? Demande-lui de sortir, dit le poisson futé. Sur quoi, la baleine cria dans son propre gosier au marin naufragé. Sortez et tenez-vous correctement, j'ai le hoquet. Non, non, dit le marin, il n'en est pas question. Ramène-moi sur ma terre natale les blanches falaises d'Albion. Ensuite, nous verrons. il était une fois, oh ma mieux aimée, il était une fois, dans la mer. Sur ce, il se remit à danser de plus belle. Mieux vaut le ramener chez lui, dit le poisson futé à la baleine. J'aurais dû te prévenir que c'était un homme d'infinies ressources et sagacité. Et la baleine de nager, encore des deux nageoires et de la queue, aussi fort qu'elle put malgré son hoquet,
Et enfin, elle aperçut la terre natale du marin, les blanches falaises d'Albion, et elle remonta la moitié de la plage. Elle ouvrit tout grand la bouche et dit « Correspondance pour Winchester, Nashville, Nashua, Queen et toutes les stations de la ligne de Fishburne. » Et à l'instant où elle dit « Fitch », le marin sortit de sa bouche, mais tandis que la baleine nageait, le marin, qui était, c'est sûr, homme d'infinies ressources et sagacité, avait taillé le radeau à l'aide de son couteau de poche pour façonner un petit carré de treillage, qu'il avait ensuite attaché solidement avec ses bretelles. Maintenant, tu sais pourquoi il ne fallait pas oublier les bretelles. Il avait coincé le treillage à travers le gosier de la baleine où il resta fiché. Il était une fois, oh ma mieux aimée. Il était une fois dans la mer. Il était une fois, oh ma mieux aimée. Il était une fois dans la mer. Puis il récita le slogan suivant que je vais te rapporter car tu ne le connais pas. Au moyen d'un treillage éclot ton œsophage. Car le marin était aussi un hivernien. En marchant sur les galets, il retourna chez sa mère qui lui avait donné la permission de laisser traîner ses doigts de pied dans l'eau. Il se maria et vécut heureux, très longtemps. La baleine aussi. Mais depuis ce jour, le treillage coincé dans son gosier, Qu'elle ne réussit jamais à expulser tout sang ou à faire descendre en avalant, l'empêche de rien manger que de tout petits poissons. Et c'est la raison pour laquelle les baleines ne mangent plus d'hommes, de garçons ni de petites filles. Le petit poisson futé alla se cacher dans la vase sous le pas des ports de l'équateur. il craignait que la baleine ne fût en colère contre lui. Le marin revint chez lui avec son couteau de poche. Il portait sa culotte de toile bleue en débarquant sur les galets. Les bretelles, vois-tu, il avait dû les abandonner pour maintenir le treillage. Et c'est la fin de cette histoire-là. Il était une fois, oh ma mieux aimée, il était une fois dans la mer. Groupe 1 et 5. Marie, Lucie, Léna, Maëlys. Groupe 2, Emma, Gladys, Clara, Laura, Marie. Partie 3. Lohan, Kylian, Hugo, Thomas, Théophile, Julien. Groupe 4. Kelvin, Vincent, Samuel, Guillaume et Raphaël.